Лагерьсенче пӗрремӗш смена вӗҫленнӗ. Тӗпрен илсен пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсенче 24 пин ытла ача каннӑ. Вӑл шутра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ывӑлӗсемпе хӗрӗсем те. Ҫуллахи каникулта ачасен канӑвне мӗнле йӗркеленине влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Экскурсисем, квестсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Пӗрремӗш смена лагерьсенче хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ иртнӗ. Шкул ачисем валли профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Ӑслӑлӑх, спорт, пултарулӑх тата ытти те. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ачасен пӗр пайне лагерьсенче канмалли тӳлевсӗр путевкӑсемпе тивӗҫтернине ҫирӗплетрӗ. Ҫав шутра нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен тӗпренчӗкӗсем, Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчен килнӗ темиҫе теҫетке ача. Республикӑри шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи 316 лагере Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тимлесех тӑнӑ. Пӗрремӗш сменӑра лагерьсенче лару-тӑру йӗркеллӗ пулчӗ. Эпир пӗтӗм лагерьнех тӗрӗслесе тӑтӑмӑр. Лабораторинче апат-ҫимӗҫе Шыва тӗрӗсленӗ. Пӗр пӑрӑпа кӑна начар тухнӑ шывсенчен. Апат-ҫимӗҫ енчен стандарта тивӗҫтермен пробӑсем сахал кӑҫал тупнӑ. Лагерьсене тӗрӗсленӗ чухне пӗр лагерьте шӑшисем те, клещсем те тупрӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Кӗпӗрнаттӑр лагерӗ» проект мӗнле пурнӑҫланнипе те кӑсӑкланчӗ. Чӑваш Енре «Артек» меслечӗпе ачасем ҫулталӑк тӑршшӗпех канмалли лагерь хута ярасшӑн. «Белые камни», «Росинка» тата «Лесная сказка» лагерьсем ҫапла ӗҫлеме хатӗр. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлекеннисенче ачасене вӗрентесси те кун йӗркинче. Ҫынсене хатӗрлемелле. Олег Николаев ку ӗҫе йӗркелемеллине палӑртнӑ май специалистсен ушкӑнне опытпа паллашма «Артека» ярса килме сӗнчӗ. Унти ӗҫ мелӗсем кунта та вырӑнлӑ, усӑллӑ пулӗҫ, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.